Ya, diguyur hujan sejak dini hari beberapa titik ruas jalan di ibu kota tergenang banjir. Salah satunya terowongan di Jalan DI Panjaitan Cawang, Jakarta Timur. Akibatnya sejumlah kendaraan yang akan melintas terpaksa nekat melakukan kontraflow demi menghindari banjir. Ya, hujan deras yang melanda ibu kota sejak dini hari membuat Jalan DI Panjaitan Cawang, Jakarta Timur banjir di beberapa titik. Salah satunya terowongan yang mengarah ke Cililitan dari arah Kebon Nanas. Ketinggian genangan air di dalam terowongan mencapai 30 cm sehingga banyak kendaraan tak berani melintas dan memilih melakukan kontraflow atau lawan arus. Banjir juga merendam ruas jalan DI Panjaitan arah ke Kebon Nanas dan menimbulkan kemacetan lalu lintas hingga menjelang pagi hari. Para pengendara dihimbau untuk berhati-hati karena berdasarkan perakiraan cuaca yang dirilis BMKG, wilayah Jakarta siang nanti diprediksi akan turun hujan, mulai hujan ringan hingga sedang.